Tin e rapportnan den e caso aki pa loke ta trata e consehonan di Raad van State. Mi ta kere esaki ta camino cu mas Parlamento di Aruba, pais Aruba por wanta na djele. Nos ta mustra riba e hecho cu den e consehonan aki tambe ta worde mustra cu e e e inhusto cu tin den e ley di Rijkswet ta imposibilita alsta hasta pais Aruba cierto momento pa haci inversionnan pa bo por diversifica bo economia, pasobra claramente nos tur ta papia cu cierto momento bo no ke sigui crece turisticamente manera nos ta bayendo den momentonan aki, esey ke men cu bo tin cu diversifica. Y un di e puntonan principal caminda cu ta wordo treci dilanti di Raad van State ta e hecho cu e ta imposibilita e oportunidad of e deseonan cu nos por tin como pais Aruba pa inverti pa nos por bay den e caso aki desaroya, diversifica nos economia den nos pais, pa no papia mes riba e parti di e autodeterminacion y e e autonomia cu ta wordo kita completamente for di nos man. Y p'esey di parti fraccion di PPA nos a bisa, ban demostra e madurez politico pa nos por sinta cuatro fraccion den Parlamento, di cual tres di nan a hiba e lucha pa nos por ta unda nos ta awe, pa nos tin nos propio gobierno, nos propio moneda, nos propio Banco Central y cu nunca tabata e intencion cu Hulanda ta intermete, yuda, manera cu e statuto ta bisa tambe, otro pa nos por sali for di problemanan, pero nunca un por ta asina cu bo ta bay kita e parti di autodeterminacion di nos pais, pasobra una bes cu bo cuminsa enanan, practicamente bo ta come henter e sistema autonomo cu nos tin na nos pais. Y nos ta propone pa crea un frente nacional akinan na Aruba, caminda cu e cuatro partido politiconan ojalá den e reunion publico aki por haya otro, crea un comision sosteni naturalmente door di gremionan comercial y hunto cu nos proximo gobierno, no bringando, no hungando politica, no mustrando dedo den direccion un di otro ken a culpa of ken a ocasiona e problema cu nos tin financiero na Aruba, pero cu un solo frente nos por saca y sali dilanti e bentahanan naturalmente di e pueblo di Aruba den e acuerdo cu mester bay wordo firma. Nos no tin tempo. Mei 1 ta einanan om de bocht y nos no por permiti pa tempo bay pone nos lomba contra muraya y cu despues nos tur ta bay lamenta riba e aspecto aki. Nos ta spera cu den e proximo 24 oranan mi lo acerca cada un di e fraccionnan den Parlamento pa sostene e peticion aki na presidente di Parlamento y ojalá cu nos por tin pronto den e proximo oranan, den e proximo dianan, un reunion caminda cu nos por fiha un posicion manera mi a bisa sin perde tempo, pasobra tempo ta den nos desbentaha na e momentonan aki.